Hello. Kuri pusu. Yani ivyo mwavuganye byose wejeje gukinishwa umupira n'umujinga. Wavuye ku ishure kubera ubujuju ngo sevarani. We wakigabo. We ushikanje. Niyagira ikibazo uze kwitegura. We nuviriza ibiki wambwa akazi we. Ubu rero ugomba wimukira umuryango wacu mukugenda kugorana n'impimbiri y'abahungu ngo sevarani ni iki rero ku mwana w'umukobwa we. Ivyo ndimwo je ndabizi. Ushaka uwa mama yango bikira. Ndakuze. Urakuze n'amatu nk'imishoma sha. Bandanye uko nyene zo kwereka. Wewe nawe namaze kukubwira ati ico umushikanje azoba. Tegure kurira amusozi y'umugabo wambwa akazi. We nyumbani tete les animaux televarama kafaka we ubangengera jewe tube nibadutwengera komo kubazike aba no kwigira nko mu Nyamerika namenye nk'ibitete by'ibigori sha Ingo ndagufashisha kintu nabonye uraremerewe. Aho wari ko baranyemereye jewe. Ico kintu sanike guteza. Raba ndakubwira ngo rugoti sinshobora kugukunda ngo rugoti ngo uko. Raba ingorane. Wacara umwana muto uri kwica ku ntebe y'ishure. Raba amagogo. Abarundi barayamaze ngo uratwara utamena. Koma. Iyo ni sevarante. Usanga warihenze umuntu nka Jesse no gutenda wewe nabaje kunungana kuno byibushe waje rutenda umwana nkawe wihenze cyane usanga wateguye n'abajye bana mu ngana kandi je ndakubwira ikintu kimwe shobora kubana nawe kwaje ntitwijimi yako ushaka unjane mu mpira umwana nka wewe je nitamuvuto Jesse nterinda abakobwa bangana nka wewe usanga warihenze je munzu naguhaye sabwa gift naguhaye bari wasabye ishuri abindi wasabye naguha byose nabwe ko nza gutenda jewe je nakubwiye jewe haga ibintu byose nakoze ntizera uterinda wewe ahubwo iyo ndara abantu yitwara ko bana mu ngana pana jewe uvo wabonye ngaho inuze amatafara yibona ko ariza kubamwe ko urabonye niziza burya wabonye sobyi wanje ni bwamuyomba nimba bari barakubeshe ngo ngaha je nzo gutwara barakubeshe raba nyine bajya mu ngana uyibashire we ufite nabanga naje nyene ndabona dungu mwigana mu barabara mwisi mutemberana muko barasangira imbombo ni nyine mutemberana Ariko gamuvuta. Wensi wambwiye yuko ninatwarinda ataco nzobura. Wambwiye ngo ninatwarinda uzocunyakira. Ariko ubu ndaje kubikubwira uciye utangura kunyihakana ngo nje gusaba amahera ya minervari. Muvuto ivyo uriko urankorera n'ibikariko. Urabizi yuko iyi ndafise atanu noja ngo banyakire. Ata muntu mfise wundi novuga ati ngo yompa n'indaro basiye umusoro. Waribeshe haga inkware ntigera ibana n'inkoko barakubeshe none uba inkware waribeshe uvuze haga inkware niyo bana n'inkoko bego urabonye inkware ijyamana n'inkoko cyangwa inkware ihafise Valentines inkoko koma zike narabikubwiye narabigusuguriye neza wojeje kuvuga ati ngo inkware niyo bana n'inkoko we nwigeze kumva Sevarani we twigeze kubona inkware ihafise Valentines inkoko wa mwana we nigeze kubikubwira rero nka muhira bamwirukanye uri kurihakana uri koresha utujambo tw'ubujanja cyangwa baze kunyiganja wewe waramuhaye Sevarani rabinyungu ya Sevarani urumva rero ico womenya cyo aha rero nagikere gitambira mu muriro aha ngoma ndakwereka ko twebwe wavuze imbanyi iyinda ya nono ni yiwawe si yiwawe iyi naje si yiwaje sinterinda nakubwiye siko kandi ubimenye n'uno musi nabikubariye yabi yitwara mutwari yo nyene wawe babiko ndongera yiwanje ndayifise nginga urayifise okay nono tugende reka ndagusubiriremo nagikere gitambira mu muriro wahebi yace uramumenya rero twari yonye wewe koma kumazika kamzosi kandagara ukome nakoma kumazike nawe ukoma kumazika nawe kamzosi kandagara mwarabonye amatafari ngaho mushaka mube ngaha aha ni hinjirirwa hano kwa muvuto
kw'Imana nukuri zidasubira kubigira ibi Ndani ya mbeshe n'ukw'Imana irandemere mbabare nukuri kw'Imana nukuri ndamwemeye ndamutwara yani rero umwanya warenze bana umwanya warenze rero biragoye hajya kubona umuntu yigira nk'abakame ubu yamaze kuba nka zebede guruma kandi ndabona n'amabere ariko araza urabona ibintu tugukoreye wewe tuzobona tubikorera abandi abononye nka mwebwe muba mufata amasegonda 3 cyangwa iminota 3 mu kugira uburyo mukorona abana b'abandi muzogenda murira amezi 9 abantu b'abahungu nka mwebwe korora gusa abana b'abakobwa b'abandi n'umunyeshure rero gumurira uko nyene ndabona n'amabere ariko araza ukome utabo